jonga sana ndathi ndisazimamarishile ndisazibumbile sana ndicima ndindim ndeva ngempama ebuye back guys ingena phakathi kwamehlo wala kahla. Hey guys ndabona inhlansi ndeva ndidizi guys andayazi ndancancazela sana ndathi tsipa tsipe ngathi xa ndisithi ndiyajika sana wabe ubaby mama sana etshintshe apha elume enjeni sana. Ndanqoma hayibo guys ndenzeni because I was only trying to help her. Enkosi wakhe lo. Hayi sana ndeva isibindi sisehla sana sibanda sigodola ndabe nqoma he guys bendiyapi bendiyapi. Bengiyapi moyingwele bengiyapi awe guys sondelani nanku part 2. So ke guys ndithi ndive amanzi ebila ke sana. Ngiva amanzi ebila nqoma intoni sana makhe ndibe ndicotha ndisiya ngasegeyithini because wow sana I don't understand ukuthi what's going on, why sekubiliswa amanzi ngoku. Ndiyabe ndiyoma ngasegeyithini ndisamile ngasegeyithini not ubaby mama sana endileqa siza live guys ezincamile siza live andileqa ngeketile yamanzi sana. Yo guys ndathatha imitsi yambalo ndathi lwatyu phofu ke sana ndikhupha into ngomlomo help ndiyakhwaza sana. Hey baphuma sana abantu kwajongwa kum yiba nombono guys wentombazana ephushe isisu heavily pregnant ilwatyuzela elokishini ayaziwa mntu guys ayaziwa mntu. Definitely sure abantu bayatsho ukuthi xa ubusiyaphi uyodisturb peace yabantu. Hayi sana asizonqena into ezithethisayo yeva. Hayi sana ndibaleke. So I think ubaby daddy realized ukuthi hayibo asisekho apha endlini sobabini and him knowing umuntu wakhe ba unjani. I think yiyo into eyenzayo ba hey make ndibakroba abantu babaphi ndithi sasiyimpuku nekati sana sileqana naye sana wazojoina waleqisa wambamba ngasemva ke sana. Hayi ke after that wathatha la ketile. Ndithi guys la ntombazana yayiseyisure yayibalile ngam yayiqinisekile. Hayi wathatha la ketile sana uGuy sabuyela emva ke sana endlini. Guys the walk of shame kum ke sana kuphele tundweba ndithe loqo sabuya ke sana sayongena ke kwaGuy. Hayi ndabe nqoma guys you know what at this point andisafuni nomamela andisafuni nix. I just wanna go home. I have seen it all just in one day guys. That 2 or 3 hours was enough for me to see ukuthi you know what move suka emabhozeni girl suka emabhozeni. Hayi okay sharp. Hayi ke sana uGuy abese sithi no kuyabanda uyondikhangelela ijezi axa yokhangela ijezi. At that time ke the guy was driving yabo imoto yakhe ingekamoshakali ahambe ukhayela ijezi mayokhayela ijezi ugirl atsibe sana yongena emotweni afika ahlala efront athi shori yakhe sana. Hayibo guys so what's gonna happen now ugirl ke sana uthi uyahamba uya apho kuyiwa khona akasali. Let us forget. Hayi ke sana apho uGuy bathethe ubona ba yo hayi sana it's dragging and I'm worried about time. Hayi ke bathethe abe usithi ugirl mna self ndiyapho kuyiwa khona. Hayi ke sana i-conversation ibende man ubona ukuthi hayi it's very lengthy into abayithethayo. Ugirl uthi mna ndindim akwapho ndiyakhona andehli apha kule moto ndiya apho niyakhona mna selufu. Guys bear in mind kaloku i3 it's a crowd guys but ke ngoku asisena choice because sekuba late ngoku guys sekuba late nqoma you know what andiyithandi into ethethisayo masambeni. And at this point ugirl sekethe mtsi wayoqabela ngasemva because before uye watsiba wayoqabela phambili so sekeqabele ngasemva uyathetha ke guys njengoba ndiyothathela ijacket njengomuntu wakhe uyathetha ba hayi ezi jacket iziphelela kuwe ndandikhe ndayitsho lento kwasha kwacima when it's me ofuna ijacket undixelela uquka nofezeka kwathini. Hayi ke sana athula uGuy guys ngabafana bathuleyo yabo
you would think ukuthi u-innocent kuyo yonke lento sana ungazi ba usathana uqobo nguye. Usathana uqobo nguye. Uguy ke sana akasekho. May his soul burn in hell. Guys, ngiyadlala umntana manganiqumbela. Kutata umntana wami oqala lo, guys, please angandiqumbela. But then hayi ke sana, hayi siphume ke ngiqoma okay hayi akusenani ke guys, masivele so sesihambe. Umphakathi guys uphumile, all eyes on me. You can imagine guys, you can imagine isidima sam guys kulandawo binoba sasirhuqa kanjani phansi. Hayi ngiqoma okay ke it's fine ke singakwazi ukuzijika sizuzithini yabo. Sihambe ke sihambe. Uguy afuna ukuthela ilanto ipetrol. Sifike egarage sithele ipetrol ke sana. Makathela ipetrol uguy angene ngaphakathi ke ngoku eshop yabo. Makangena ngaphakathi eshop ngithatha ifone yami ndifonela iCousin yami ndiceba hey sisi kune dilemma apha sana. You need to witness this because wow, you will never believe ukuthi khona into enje and no one else would. So the best thing is let us pass by your place. I'll make a plan ukuthi sidlula kanjani. And I was making that call in the presence of that girl because I did not care about her. Even though guys ndandihleli ngempundwenye, like literally guys ndandimjonge kanje. Ngihleli ngempundu A1 imjongile noma ndimgadile guys. I need to be as vigilant as possible and I'm not about to see sekusenzeka guys. I want to see prior sana whatever she is deciding on doing. I must be the one who is saying it first. Yabo? Hayi ke sana ndithethe phone. Hayi ke athethe sana. Hayi ke sana athethe ugirl ba hey but that is disrespect what even though ngayenza lo kholileyo it makes no difference, she's still going. Ndithi uright kaloku you can go but okusalayo my cousin need to see lo umhlola sana. Hayi kaloku umhlola lo wenkathe ebomvu ethwele umnqwazi sana ebhasini. Hayi ke sihambe. Osithi sisahlela buye kuGayi. Ayisiqabele nokuqabela uGayi aqhuba imoto bese ndithetha noGayi bayi ke I need to pass by ulanduka kwa momkhulu yabo. Kunezinto zami endifuna uzithatha phana. I also have my jackets and stuff kwa momkhulu. So indlela igqitha ngakwa momkhulu so it makes sense ukuthi sizawudlula phana yabo. Hayi ke sana uGayi athi okay sharp sihambe. Xa sifika phana athethe ugirl ba ayikho lento endiyithethayo kwathini but because ugirl wayesekhoze too much drama and wayeseyithetha kakhulu yabona la ntombazana ka why did I get married guys wayethetha non-stop. So uGayi angapay attention lento ayithethayo, did not understand ba ugirl uyapi nalento yakhe. Okay fine hayi ke sidlule kwamomkhulu. Masidlula sana afika uCousin wami usile kuCousin wami afika uCousin wami abeka inyawo lakhe yabo nje masivula umnyango abeka inyawo lakhe so that uGayi angakwazi udrive imoto no matter what yabo because uzomrhuqa ngenyawo mosibuya drive. Abeka unyawo bese ebuza ke kuGayi bayibo what is going on kanti kwenzeka ntoni apha like I don't understand who is this and what. Hayi ke sana ntombazana ibe iphendula ke iphendula bese ke mbuza uCousin wami ba so ke what's going to happen if ever omalume bangambetha or ukuthini ngabe sithi sana ugirl as long as nibulewe umuntu endimthandayo my family would be at peace, even my soul would be at peace because okusalayo it would be this guy onifake kwinxaka. I was like oh this is deeper than I thought. Hayi ke uGayi manje ecela wethu ba ucela baside sihambe because uCousin wami umile pha and uGayi get to realize ba akho nto bendizoyithatha apha. Akho nto bendizoyithatha uPopayi nguye qha. Hayi ke siphume ke sana sihambe side sibone ba okay no it's fine side sibe siyahamba. Hayi ke kuhanjwe. Along ke ukulanda ukuhamba kwethu ndiqoma khot ke ndizidefise guys. You know man, sometimes you just need to spice things up, put a little bit of drama yabo. Ndizidefise sana ndikhale nge-cravings and stuff yabo. Athi uGayi ufuna utya ntoni yho athi uGayi sandibuza uba ndifuna utya ntoni hey ndithi andigive sana ugirl andigive ugirl ba na hey what I've never had cravings na xa ndine cravings the guy was not entertaining them and then abesekethetha naye noGayi ba wena you are entertaining cravings that this girl what is so special what but you never entertain my cravings. Mna ndandizibona uba ndiphuma kanjani kwathini.
uGuy angamnaki guys, angamnaki aqhubeleke ebuza mna ke nditsho uba ndifuna ii-hot wings nani. And mna guys at that time I won't lie man, ndandingenazi cravings zingako or ezi cravings ziyi-hectic caba hayibo komilizwe ngenxa yoba wow ke ngondirhalela ivinika namanzi ne-sunlight nentoni. No, I didn't have such cravings. So how, like my sister used to say, oyibonaphi pregnant woman ingenala nto, ingenazi cravings, uyathanda uzimisela wena bokhala mani noba ngantoni, funa noba yintoni, wayivinika noba yintoni, just want something yabo. So ndiqomba okay ke ndisendizitefisa nje uba lo ndifuna umkhuphela le nto beyihamba uba yikho uyabo. Hayi ke sana uGuy afike apake, siseJimmiston etawuni ke ngoku, afika uGuy apake siye spa sithenge ke ijuice. Xa siye spa not ugirl esehla naye funa uhamba nani, ndiqoba hayi ngekhe, hayi ndehlise ebhoza yam ngekhe, andizukwazi. Because kaloku why did you go xa uzazi uba ngoku uzawucaba uyitshephisi, ucaba ungumsila, awushiyeki indaba besithi ugirl andisali. Ndiya apho niya khona espa, kulapho ndiya khona xa ugirl sana uzixeba nami ndizofike ndithathe or whatever. Hayi ke sana sijijisane ndibenza ukuthi hayi andizukuhamba naye mna ndicingi. Yabona ke ngoku le andizuyimela. This triangle eyenzekayo 3 is a crowd, andizukwazi. Ndithi ndisatsho kanjalo uGuy ngomsindo athi buyele emotweni, angene emotweni athi masihambeni sibuyele sonke emotweni sana. Guys, abuse is real. Adrive uGuy singene emotweni soyi-3. Guys, yazi i-movie. It was a movie, a summary of a movie sana in that nje space of 3 hours 4 hours. Sikhwele emotweni sana sihambe sifike khona enye indawo eyipaki nje. Fike epakini ehlika uGuy vulela cala lingapha kugele le moto, afika mthi thanga impama. Hey ambethe guys, ndibe traumatized guys, yenza yethi yami ikhuphuke. Ndiqoma yo guys ke ngoku ndineswekile, I don't understand, iBP phezulu guys, understand ba yenzani le couple. Yenzani le couple? Me being me ke sana othanda unquza impumulo yakhe ezindabeni zabanye abantu, ndiyonqanda sana ukuthi hayi no mxolele ntono sandothukile guys, itrauma seyiphezulu yabo. Ndinqanda bayi mabangabethani in. Hayi ke sana phethe kuGuy ba maka behave, otherwise asale phaka la park ntono hayi ndimthethele ba hayi ngeke awunokwazi. Hayi ke sihambe. Hayi ke sana mos mina I'm sure phela ngokuba sesingabangani ndigqiba umthethelela mos, kutsho ukuthi siyavibe ngoku like nje sinje mna noGirl yabo, into yethu iyadibana. Senjonge phambili ke mna ke sana ndithe sorry yam, ndiqinisekile ngam sana ndishow yabo. Not uGirl sana a decide ba you know what, life yam seyimess nje nguwe. Athi ngempama guys, la mpama isuka ngasemva izongena ngasemehlweni ithi nhlansi la mpama guys. Hey ndiqhaqhazele guys, ndibona inhlansi ndithi ndibona nje ezulwini. Hey guys ndibona uMoses ngiqomba he ndiphi apha ndijike nqoma ndisam-understand uGirl kaloku uba why ngoku ndiqoba umthethelela like why ke ngosezondibetha guys. Bear in mind ndithi uGirl wayemdala, hence noGuy wayemdala guys, so nqoba isibindi solwa naye andinaso, kodwa at this point indlela engicaphuka ngayo ngoku I don't understand ba why esenza kanje. Ndijike ndimbuza uba and then mna ndenzeni, athi yena usabuza uba wenzeni, athi esibini impama athi usabuza uba wenzeni. Yho ndiqoma ke ngoku amisa uGuy ecaleni amthi ngempama naye. Guys, andiyazi la nto babeyenza ngathi zigats. Even koko ke phinde siqhubeleke sihambe ke ngoku guys, andisahlalisekanga kwampundu le yi-1, andisahlelanga kwangayo guys, ndihleli ngeqhekeza lempundu. Hayi ke sihambe sana sifike ke spa nqoma, yabona ngoku andisekho right guys, andisekho right, I'm sick, ndifuna ulala guys, it's enough for a day. Sifike espa, xa sifike espa kufitshane nasepolice station nqoma yo uGirl sana uzawuthi mtsi wakhe ayomangala epolice station ba hey ligqibo mehlela into ayingangayo. Phi sana uGirl caba used to abuse, ndim nje utatazelayo, otherwise uGirl uyayazi la nto bebeyenza. Hayi sana uGirl abejudisile sithi ndingene espa kulapho ndiya khona. Hey guys ndaqomba mna ndizoba right, ndathi hey guys mna ndicela undidrop endlini torho, ndicela nje undidrop endlini.
sahamba ke ugeli uyathetha uba hayi noba bangavela oomalume bakho, I do not give a damn. Anyway kwatsha kwacima mna I had a future, I was going to school, beningumntana o-dedicated. Then this guy decided to impregnate me, what, and now my future is doomed. The next thing he wants to just leave me like that. He's not gonna make it. He's not gonna do that. He'd rather kill me before he can get away or get rid of me. He is just not gonna get it that simple. Yo! Nanqoma yintoni le ndikuyo guys, because the guy okokuqala 1.1 when we met guys, uguys zange andixelele. Literally guys, literally zange andixelele uguy uba unomntu. Sibuya endaweni enye e-Eastern Cape guys. Khona abanibuzile ba so sasihlangana kanjani, sathini, umntana wenzelwa phi xa kanti ndandingayazi noba uhlala phi uguy noba ithini into kaguy and stuff. So guys, you need to understand, sibuya sonke e-Eastern Cape. Xa ndime ekhaya phandle ebaleni natya kulo guy ndiyakubona, qha ekhaya ku-street. So ekhaya akukho kwamlebesa, umuntu akayaphathanda khona. So ndandihlala ndiseyadini mna ekhaya, qha ndazibonela laa bhuti wayemhle ezinxibela u-all white. Ndicinga uba u-innocent, ndingamazi guys uba uzifihle esikhumbeni semvu, ngusathana uqobo. So ndazibonela laa bhuti owayemhle emakhaya, ehlamba ebonakala uba ngubhuti lo ozithandayo, one-dread, alenze kakuhle idread lakhe alibophe ne. So sahlanganela pha. So every time nama ndibuya ndisiya esikolweni, uguy nguye wayefona, making sure ukuthi uguy nguye wenza all the communication. And it would be expected guys uba mna ndizibana airtime now and then, because ndandisi-student at that time. And I was doing my first year. So guy would call me, guy would come la and andihlala khona erezi, guy would bring me food, guy would be like, yabona kwakusenza yena, nguye owayehamba all out. So to a point whereby guy wayesenza sure ukuthi uyayivala la ndawo yokuthi mna ndirhalela uyombona okanye ndicinga uyombona, because he was always suggesting ukuza kum. Kanti guy, the reason ehlala esuggesta ukuza kum is because unomuntu pha kulanda wahlala kuyo, unomuntu. So umntana guys samenzela phi e-Eastern Cape kowabo uguy. Sasivela emdanisweni guys. Xa sifika emdanisweni kwabamnandi ndagodola guys, ndahamba ndayonxiba ijezi kulo guy, ndayimosha apho guys. Xa ndifika ndiyonxiba ijezi, ndasose ndanikwa nenye ijezi ke ngoku, yabo. And guys, yaba inhloko nca sana ibonus yejezi, ibonus yejezi. Ndabaleka ndagoduka naye ekhaya. Ugeli ke wayemane egoduka noguy xa sendiyiva, wayemane egoduka noguy. Kula December wayengagodukanga noguy. And uguy into ayenza xa sise-Eastern Cape wayeyandifonela eze emva kwendlu ekhaya. Mna xa sekulelwe ekhaya ndiphume ndiyoncokola noguy emva kwendlu, eshiya ugeli kowabo endlini ethe baxa elele. Ndingayazi loo nto leyo. Ndifowune ugeli ekhona, uguy wayeyibamba ii-calls zam xa ndithe ndafowuna, ndenza u-call back abuyele kum. Hence ke ngoku ugeli esithi ndandimtorturisha, because uguy wayesenza i-abnormal. Wayetreata mna as if ndiyi-princess or whatever, because wayesenza uba ugeli understand uba ndikhona on the picture. But the only thing wayengandiyenzi kuba andithatha ndise while ugeli ekhona. So I think i-question i-answerekile ke ngoku around that ukuthi ndamenzela apho umntana, kwakutheni ndize ndingayazi yonke le nto. Yayinjalo ke sana. Hayi ke sana, sihambe ke nolandu noguy nomnakwethu siye endlini ke. Bafike bandidrophe, uguy andinikeza imali uba siwenzozithengela ke into zam. Emveni koko uguy andithi haki, andithi kiss. Hayi ke sana, akambombi ugeli emotweni, but akana choice because uzihambela. Ndithi nam ndibe ndiqomba ndiyayibaxa man guys, uyayazi laa nto yoba ube utrithwe kamnandi, uqomba
soze kube khona ikhama or nawe uqomba like you are rubbing it in sana ebusweni bomuntu or ufuna ukuprove la point nawe uyibonayo ba okay kuthi uthi ndixakisiwe ndibekelwe phezulu nawe uqomba you know what truth I'm the in thing at the moment nawe ufuna ukuprove lonto leyo ungayazi basana iviri liyajikeleza yabo so ndandi kulo position ke yocima fan bandim sana hayi ke sana uGuy beke ngumuntu ondibuzayo ba izawuthini into yami yeappointment kwacha kwacima kwathini ndibeke nami ndichaza uba okay hayi ndzawuya kwacha kwacima wabe esithi ugele ngaphakathi kiss that appointment a goodbye. You don't know me. You don't know me. Lo guy lo uyamgqibelisa girl. Lo guy lo uyamgqibelisa. If you think nizoba ne relationship and if you think uzoba there for umntwana, if you think ukuthi nizawudlala ihappy family, then you have a big huge surprise coming on your way ke sana, not on my watch. Ayizikwenzeka lonto ndijongile. Ndabe ngiqoma uyadlala lo. Nansi senzeka on her watch njengangoku. Uthi uthini girl. Hayi ngiqoma naxesha lonto mna. Bahambe nyani noGuy ke sekugqityiwe kumnandi. Bemke. Hayi ke ndisala endlini ngoba le yenzekileyo into guys idinga uncokolwa sendilinde usisi wami bani zambalisela hayi sana ndibhampile namhlanje ndibhampile ndibuya kwimovie and ngapha sana ndiqoma ndinesigxala sempamakazi yala girl because one better guys I think one better ngeanger benqoma hayi kodwa ke guys it doesn't mean anything andizumiyeka uGuy lo yena uGuy lo andizukumiyeka but ke already sendiyayibona ba idrama lapha guys ifuna ndijime idinga ipotris. Did you like? Did you subscribe? Did you share this video? Hi guys, ngeke asoze uzomamela ezindaba uqaba kwakho unganisupport tu. Please do like, subscribe and share the video guys, so that whoever who can relate to the video ashare sakhe story ngaphansi. And if now there is something else ofuna uyishare besides this story, please do share it down below. Engage guys. Like guys, it takes me too far nama video. I'm just a like guys. Unga subscribe anga, unga engage unga tinanga, just to like guys, and it takes a second just to press and you like nje kuphela. Guys, if you watch up until this far, it means the story was popping. And we will meet on the next story. Saw this guy again. Guys, lo mfana wandiburukisa sana. Wandiburukisa lo mfana guys, ndi pregnant. Yabona guys, ndi pregnant. I can write a book about this guy. Not this guy guys. Ndithi xa ndimfonela athathe ifone ayibeke kumhlobo wenene. Uthetha nosisi kaMaasi kumhlobo wenene. Guys, ndithatha ifone ndiyibeke sana. Yey, traumatized and understand uGuy we need to talk about pregnancy, not uGuy sana every time man phone eyibeka kwilantuka kumhlobo wenene every time guys xa ndifona ayibeka kumhlobo wenene angayiphendulisana ifone. TSDI utsithi guys. Stay tuned for this story guys. Ndizakubalisela ba kwakusekutheni sendibekwa kunomathotholo xa ndifona. Anyway guys, I hope you did love the story. We'll see each other on the next one. Bye.